National Service Scheme Festival-ni bak gita Cultural Peace Rally-ko ong·ataniko daka. Gabil aro Sualmari songo AD camp-ko songe on·china gita dabianga. Dairy farming-ni bidingo training program-ko ong·ataniko dakanga. Tripura ADC Council-ko bilakbatatna financial autonomy-ko nangnikchenga. Gari ge·sa bolo chatingenba sakgni manderang sianga aro gipin adita sak manderang saknaaniko man·toka. Rimchaksoa sakantikon da·al salni gnigipa koborrangna adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborko rongtalbate parakatskaenga. Turani Don Bosco College ong·atenggipa North East National Service Scheme, NSS Festival-ni bak gita re·anggipa Budbal salni bako Cultural Peace Rally-ko Turao ong·atangaha. Aro ia rally ba re·jomaniko ong·atanio NSS Festival-ko bakko ra·enggipa bang·bea NSS volunteer-rang bakko ra·angaha. Turani Don Bosco College-o salbongana sokachakenggipa North East National Service Scheme, NSS Festival-ko re·anggipa Sombal salo a·bachengataha. Aro ia festival-ko bako ra·na gita Sargol Salaramni damchet a·dokrango donggipa dingtang dingtang college-ni NSS volunteer-rang tom·chimongtokachim. Ia North East NSS Festival-ko Turani Don Bosco College aro Guwahati-ni Regional Directorate of NSS nangrime ong·atenga. Aro ia festival-ko ong·atna gita India sorkarini Youth Affairs and Sports Ministry-ni gita dakchake on·aniko dakenga. Ian dake ong·engon, Budbal sal ong·atanggipa jatrangni tom·tomanina re·jomanio Sargol Salaramni damchet a·dokrangoni dingtang dingtang jatrang an·tangtangni jatni ganding chindingrangko gane, tom·tomaniko rakkiani bidingo seanirangko ra·bite bakko ra·angtokaha. Re·jomaniko Tura Don Bosco College-o a·bachengate Sampargre, Chanmari, Ringre, Jerusalem aro Rama gita re·angenba college-on matchotateaha. Tura Don Bosco College-ni Principal Father Bipan R Mukhimni uiatani gitade, Sargol Salaram a·dokrango donggipa dingtang dingtang jatrangni ku·cholsan tom·tome songdong a·chaaniko mesokna gita ia Peace Rally-ko ong·atangaha. North Garo Hills a·jani Gabil aro Assam Meghalaya a·dokni sima arijolrango donggipa Sualmari songrango maming chel·chakanirang dongjae songni nokni manderang kenchipchipe janggi tangna nangtokenga ine Matgrik Domesal parakatenba ia songrango anti-dacoity AD camp-rangko songe on·china gita a·dok sorkario dabiangaha. Matgrik Domesalni President Metro S Bangsalni parakatani gitade Gabil aro Sualmari songrango police outpost-rang dongjae songni nokni manderangna maming chel·chakanirangko on·na man·jaenga. Aro ia a·sel ong·ani somairangoba songni nokni manderang chel·a biaprangonasa re·e kamrangko ka·na nangtokenga ine koborrangko uiataha. Gabil songara a·briarigipa biap ong·genchimoba mande jelainio komigijagipa biap ong·a. Aro ia songo police outpost-rang dongkujani a·selan chona rema case-rangnaba salsa kam a·sel bon·e aro tangka gale Rari songonasa re·angna nangtokenga. Apsan daken Sualmari songba Assam aro Meghalaya a·dokni sima ario ong·genchimoba pilakni gitan galchipako man·enga. Maina ia rama gita Assam Bolbolaona pilakan batsote janggi tangtokenga. Assam aro Meghalayani mal bosturangko ia rama gita sriksrik ra·angani aro ra·baanirangko ia biapo nirok sandina gita darangba dongjaenga ine Matgrik Domesalni President parakatenba ia song damgnio anti-dacoity camp-rangko songe on·china gita uamangbakan a·dok sorkarina sedoataniko daken ine parakataha. Re·anggipa January-ni 13 tarikoni 22 tarikona Turani State Bank of India, SBI Rural Self Employment Training Institute, RSETI-ni gita dairy farming ba dutrangko tariani aro vermicompost making ba asarrangko tariani bidingo songo noko kam gri ong·e dongenggipa chadamberangna skie on·na gita training program-ko Turani Walbakreo donggipa Bakdil Training Center ong·atangaha. Ia training program-ko ong·atanio dingtang dingtang songrangoni gimik sak 63 chadamberang dongpae skie ra·angaha. Aro ia training program-ni bon·kamgipa salo skie ra·anggipa chadamberangna Tura SBI RSETI-ni Director Vikas Chandra seal-ni jakchi certificate-rangko suale on·angaha. Ia training program-ko matchotatani somoio Tura SBI RSETI-ni Director jinmana aganprakengon RSETI-ni kamrangni gimin aro RSETI-o on·enggipa cholrangni gimin an·tangtangni ripengskarangna aro songni nokni manderangna agan skichina gita ia training program-o donge skie ra·gipa chadamberangko didiataha. Ia training program-ni bon·kamgipa salo Tura SBI RBO-ni Chief Manager, NABARD-ni DDM, District Veterinary Officer aro Dairy Farming-ni Assistant Director-oba dongpae bakko ra·angtokaha. Tripura Assembly, Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC-ni seat-ko ge 28-oniko ge 50-ona baridapatna amengon seat-rangko baridapatna skang financial autonomy aro kajinako kosakoni on·gipa gadangona sualgrikaniko dakchengchina Left Front-chi sason ka·enggipa ADC-ko aganaha. Re·anggipa January 20-o Constitution-ni dokgipa Schedule-ni 125 Amendment Bill-ni bidingo Guwahati-o chanchirimao dongpao Tripura ADC-ni Executive Member Education Rajendra Reang Constitution-ni chetgipa Schedule-o Tripurani Kokborok a·bri jatrangni ku·sik chapata aro mande jelbra jelsuanio aro gamjin gadango kajina sualgrikaniko bariatchina dabiaha. Tangka paisako bilakna ja·ku de·ani gita GST-ni 50 percent-ko ADC-na on·china a·dokrangna on·atako komiatchina ine ua aganaha. Ra·gatgimin namdapani kamrangko gamjinba tangka paisani gita neng·nikaniko man·anichi Sargo Salaramni ADC-rang pangnan neng·nikaniko man·batenga ine ua jera ra·angaha. Tangka paisarangko on·atna aro ADC-na sokatna tik ka·na ma·mong ba niamchi ADC tangkarangko joljol on·atako nangenga. Seoka man·gimin council-na dake ka·e niani dongja aro autonomy dongja, ian dake ADC-rang tangka paisani gita namen neng·nikaniko chagrongenga. Maina a·dok sorkari somai gita tangkarangko on·atja aro bang·bata mamlarangon bang·a tangka paisako council-na sokatja ine Reang aganangaha. Ma·mong sorkarini Tripura Tribal Areas Autonomous District Council, TTAADC-ko Tripura Tribal Area Autonomous Territorial Council, TTATC-ona biming mingjitna chanchiako ua janape chamatgimin tangka paisachiba ma·mongchi joljol tangka paisa on·atachi ADC-rangni tangka paisako bilakbatatna sinjetna Article 280-ko ra·baha. Jerakode a·dok sorkario pangchakgija aro tangka paisani gita chu·onggijani gri chu·onga gita gamjinrang dongachi a·bri jatko namdapatna ADC-rang kam ka·na man·gen ine ua aganangaha. Da·al Sukrobal pringni bako Goalpara district-ni ning·o ga·akgipa Assam Rangjulio ge·sa mande songregipa gari rama a·sel ong·anio sakgni manderang siangaha. Aro sak 30 gipin manderangba namen saknaaniko man·tokaha. Ia a·selara kobor on·timgiparangni parakatani gitade, gariko salgipa driver-ni agre ta·rakdugae salenba, an·tang control man·teljaeba, rakkina man·jaesa bolo namen tikse chatingaha ine uiataha. A·selo sianggipa manderangara Nagaon district-ni Habibur Rahman aro Matibur Rahman ong·a ine koborna uiataha. Je garian Goalpara Jaleswar-oni Nagaon-ona re·baengachim. Da·al salni gnigipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha.